hal ta rih hmanh u. Vawlei ṭhanchonak le rumnak kongkau te ah khan Laitlang hi tu hi chawva lei in nan ṭhangcho ngai cang ti kha an ti tawn i Hakha siseh Laitlang in siseh a hlan lio ah inn ṭha lo ṭha ngei bal lomi zong motor zong kha phunphun hi tu hi a Laitlang hi a ṭhangcho ngai ti an ti. Hi Laitlang i a ṭhanchomi hi zeiruang dah si hnga? Khoika lei in maw a cozah ṭhat caah maw si lai? Asilole ramdang i an kalnak thawng in maw Laitlang hi a ṭhancho? Laitlang a ṭhangcho an timi hi Baibal ning in kan a si hnga maw si lo timi te kha ka van duh. Uh, Thawng zong nih a vun chim te lai. Uh, Pathian hi a mak ngaingai. Uh, nai Lairam i Pathian bia biatak Laimi nih kan vun tlanh hin thancho le rumnak hi ai vun i zul ngaimi khi vung lo ngai. Uh, uh, mah cu zong cu al awk a ṭha lomi Pathian pale Tlang ah revival nganpi an hung um i Pathian bia kha dong loin kum khat chung vun chim a si. Minung tampi voi dang nak nakin a luancia kum i cuai kan thlai si ahcun a luancia kum nak nakin kan hnulei hrawng kum 15 vuancin ah hin Laimi thlarau hi a bung i khamhnak an co kum hi a tam cem rua te ka ruah i hi man hinak tam chinchin zong kan Pathian nih rian zong a ṭuan khawh ko nain keimah chan chung ka chim si ahcun a luancia kum 15 le atu lakkar i Pathian nih thlarau tlau a tlaih ning le Laimi nih Pathian kan duh ning hi Laimi thlarau tlau kum a voi ti awk deng khin kan chan chung i ka hei chim awk a ṭha. Maw cucu Laimi nih Pathian biatak khuate he khuapi he Pathian kan hun tlanh bak cun cozah zong cu ai hun i thleng ve. Maw cu zong cu a hnu hmai ai dawimi peng cu si cu Bible nih a timi cu nan uktu hna zong hi mi nih nan phutmi hna ka chiah hna a ti tikah uktu ṭhalo kan ngeihmi hi kan phut ca dawh a rak si cu. Hi hi kan uktu an rak ṭhat lomi hi mah kha an rak ṭhat lomi kha kanmah nih kan rak phut bakmi kha Pathian nih khan kanmah ai tlakmi lengmang kha rak chiah hna. Cucaah cun atu hin Kawlram mi vialte Pathian hmai kun dih u law ti Kawl he tainta kan dihlak hin Jehovah a nungmi Pathian hmai ah hei kun dih u law cucang ah cun khi a zei zei a zei party e party hau hnga lo kan ram bak kha van bak ah a hei cun kan ram i kanmah Laimi chung i minung tampi kan hun Bawipa nih rian a hun ṭuannak hin ram zong cu bik khan uknak zong cu ai vun thleng. Ma cu pa zong cun cozah lei nih cun project tampi an vun suai i thawngpang kei cu nainganji ka thei a theimi ka si lo caah Laitlang tluk in cozah budget tam a tlaknak a um lo ti nak hi mi sin khin ka hei theih i si zong cu va sim a si lo maw phaisa hi Laitlang ah tam tuk cozah nih hin sanction tuah dawh khi a si i cu zong cu a lo ngaimi cu Pathian dawtnak kan vun theihmi he ai hun zul mah mi khin ka vun theih ti kha pakhatnak a vun chim ka duhmi. Cun a pahnihnak cu cu he ai pehtlai ṭhiamṭhiam ṭhen awk ṭha lomi kan u kan nau hna ram thumnak kan phak tikah hin atu Laimi a tam deuh hi unau cawmchom lawng te kan si. Hi kan unau zun ek lawng te kan to. Hi direct hi kuatu a ngei lomi zong hi nan ṭhiamṭhiam. Zeicahtiah cun an zun ek kha dawh kan toh cio cu. Phaisa nin kuat hna inn nan sakmi kuli kan na lekmi kha maka kha ram pawl hna bawmhnak vialte kha kan zun ek khat khan kan i to cio hna i unau hna zong kha Pathian an theih tikah inn lei an kan philh lo. Ma cu Pathian program ṭhiamṭhiam a si tikah Pathian ruangah si. Pathian tu nih khan amah le tik caan in kan unau hna hman hna cozah zong cu vun hman i khat khan thil hi ai vun tong i Laitlang ah hin ruah lo piin hi tluk hin ramdang tluk dengmang a sin i kan vung phak mi hiti ning in kan ṭhan siah cun tu hnu kum hra hin Hakha hi Kawlram pumpuluk i Panmyo ro ah pangpar khualipi ah ai cang lai te ka ruah. Cun a fim zong kan khuachung hi mi han fim tuk. Seipiu an duh ning, pangpar an duh ning, an inn le an lo a fat te zong an ṭamh ning ka zoh tikah hin Hiti ning kan kal si cun Kawlram chung ah hin memio a tei hnga dingmi khua cu Hakha ai si ti kha keimah nih ka hmuh ning si. E atu hnu kum hra memio a tei le a mak tuk hnga dingmi cucu zei dah si tiah cun Pathian a si. Pathian bak a si ti kha. Mah cun Laimi vialte Pathian hmai kan kun chin lengmang a si siah cun amah Pathian nih hin hi a thluachuah a tei tlinnak hi a kan hrawmh ko lai ti kha ka vun duh ma cucu vei u thawng hi chim a duh tuk lai vun chim ve cang hmanh seh khi nan hiar tuk cio theo lai te ka zum i a hmaan mi zong a si cun hmaan dih zong cu har lai nain palh dih zong cu a har bak mi thil si hnga. A chimmi cu chap awk um lo he a hmaan tukmi te keimah zong ka zumh ve mi si. Israel tuanbia kan zoh tik Bawipa lei an kun ti lo tik paoh le Bawipa nawl an ngeih ti lo paoh ah sal ah a kuat hna, tilo rawl lo in a chiah hna, an i ngaihchih i Bawipa sin an kir tikah an ram ah a kirter hna, anmah ram te ah thluachuah a pek hna i kum voi ṭha a pek tawn hna i cu bantuk cun Laimi zong atu a chim bantukin kum thong hnih le kum li hrawng hrang hlan kha keimah zong rian cu kan va ṭuan ve ṭuamṭam tawn i hi association zung pipi zong hi thongkhat zakua 90 le ti hrawng kum khat hnih hrawng hrang hi lahkhah i chuah khawh lo caan te hna a um ko. Asinain nihin ni caan ahcun Khrihfabu zong ṭhangcho dih, masin pumpak chungkhar nun zong hi a ṭhangcho dih. Laimi cu nihin tiang ah hin tadawngsa zong hi kan um lo. Ma cu tikah cun i zohkhenhnak le cingla rualchan i bawmhnak ah hin ramchung ramleng kan ṭangṭi ciammam hna i mei hi ṭan duhnak lungthin kan ngeih zong hi Pathian kan theih caah a si. Pathian nih a kan dawt caah hin unau dawtnak kan ngeih i Lairam a ummi nupa unau kan hon philh tukmi voi khat cu ka mi cu khuata lei in nuhmei tete kha caan pheu hna hon sak piak hna inn hna hon cih piak hna facang tun khat cio nan phawt hna ma cu kan mah zo khua lei hrawng hrang ah ma cu ka hon hmuh tikah oh ma hi lungput hi vei ah an fim caah si lo an thiam caah si lo i Pathian bia nih a phak Pathian thlarau nih rian a ṭuanmi si tiah ka ti. Pathian tuk hringhran. Cucaah Pathian theih le nun khuasak ṭhat le dam le te hna hi a rak i pehmi an rak si ko. Asinain ka zumh lai, ka dam lai ti le ka zumh lai, thluachuah ka hmu lai ti kha kan i tinh ngan bikmi si lo atu a chim bantukin ai pehtlai dihmi si Pathian thluachuah chungah hin ai pehtlai dihmi te cu a si ko hi. Cun mihin hmailei ah Laimi hi vai ah kan kan ṭang kan i euh deuh, kan aw a puam deuh, kan kut kan hler ning le mi zomhtaih le mi serhsat kan i thok hoi si ahcun Halkha khualipi zeidah a cang lai ti kan thei lo. Sinain Bawipa lung kan ton i Bawipa duhning tein Pathian kan fuhpanh cio atu kan chim bantukin Lairam hi vawleicung pumpuluk ah mi nih tlawn an duhmi le nuam bik ṭa hau lo aircon hau lo zitan bu hmanh a hau lo ngaingai ahcun kan tlang cung chuak ti hna le thli vialte hna hi thiangmi lawng te si hi ram hi vawlei cung ram ah ram nuam bik ah Bawipa nih a ser ko lai ti hi ka zumh i Bawipa nawl ngaih le Bawipa duhnak kawl cio hi tu hi kan biapi bik a si ko ti kha na biahar mi halmi zong cu a si set lo nain kan lungruahnak kan hei chimmi le kan zumhnak kan hei chimmi kha si. Cucu a chimmi par ah khan ka hei lawmh tuk bia bia kha si.